Dan untuk informasi mengenai penerbangan, kita baru saja meninggalkan ketinggian derajat 35.000 kaki Denizde de Malezya iki atau uçtu. sekitar Dengiz üstündeki 10.300 Thomas. meter di atas permukaan. Dengizi tomosha qiladiganlar Dan uchun cuaca di sisa perjalanan xosatan bu ini videoni oldim. E'tiboringlar uchun rahmat. Dan laporan cuaca di Bandar Udara Internasional Kuala Lumpur atau KLIA 2 di Sepang, Kuala Lumpur, Malaysia dilaporkan cukup baik dengan suhu udara di darat sekitar 31 derajat Celcius dan dengan jarak pandang 10 km. Dan kita akan tiba di Bandar Udara Internasional Kuala Lumpur atau KLIA 2 sekitar pukul 1 lewat 40 menit. Sekali lagi pukul